Tedim pau pen a Tedim a te a bek a sa ding hi leh maw. A Tedim a kisat ma limlim a ei na om thei i pute na pau khim ci ni a tomin maw. A Tedim pau cih a om ma a i pute pen amau na pau khin ta ciang a. Tua ciang a Tedim pau pen ko a hi a ci thei ding kuamah om lo. Tua a hi a cih nopna pen maw. Tedim i cih pen, a Tedim pau cih pen Zomi tawh a kikhawm hi lo ahi. Tedim kisat in pau tuamtuamte kitung ngeingai in kiteng in tun zong Tedim ah pau nisim ahi zo kei zong kum sim ah a thak a thak piang ahi. Tedim pau hawh to leh teh i zak ngei lo pau khat ta na zang se uh ahi Tedim pen maw. Pau zong thukhel zong siam uh ahi. I khuapihpa a paina khat bang tangval ciamnuih khel khat ten Tedim sasai ah a seihta bek na lei nop leh zingsang a pai baih ding a na sum va koih ding ciah ziau ding. Sasai te a tawi man lo luai cia a seihta bek deih leh teh a sa ding om nawn lo. Ai cia Tedim a pen a seihta bek na lei nop leh na sum va koih ding ciah ding. A tua bang a pau siam lompite kigawmna pau namkipte kitungtuah nang hih tak ciang a tua tak pan a i pau Zomi kici pau namkim a neite i pau ten tua lai-ah hong kigawm khawm in tua pan a amah i pau pen hong piang tawm pan. Ei a Zomi kicite tua mah pepek a na piang khin. Tua ciang a a kituam neih zaw deuh pen a tangpi in a Sihzang pau, Teizang pau, Dim pau, Khuano pau, Phaileng pau, Saizang pau cih dan a en a kituam neih om maw. Tua a kituam neih khempeuh i pau khat tek kidok khe kawikawi teng kigawm pen a Tedim khua kisat khit ciang a a Tedim pau hi. Tua ciang a Zomi bupi i pau zat ding pen Dim pau ci ni ci leh Dim pau a zang lo khempeuh in kankuat pah ding. Tua bang om thei lo ci ni. Teizang pau ci ni leh ci leh a Teizang pau a zang lo khempeuh tua bang om thei kei cia kankuat ding. Tua ciang a a kankuat ding a om lo, a nei deuh a om lo pen Tedim pau a ci nuam a hi tua ding maw. A dang khat peuhpeuh hi leh no pau kici ding maw. A hiang tua i Tedim pau tua i zat pen a nei tuam om lo. I vek a Khuado khawng ciang ai kei nipi ni ta i upite na an i kum cin i neih bang tek tawi in i nek khop dan a i pau i phal zah tek tua tak a kisung khe bengteng i ngawm pan a hong piang ai ciang a a kihaza deuh ding om lo ve. Tua ciang a i tangpi tangta zat ding pau pen maw. Tua hi leh tuate pau kizang tuan se a ci ding om lo. Tua man a Tedim mi om lo hi ka cih pen na a sa pawl a. Ken bel hoih ka sa khat pen tel in tu internet a tu laitak bang a hawt mahmah laitak. I minam phattuam nang ahi nak leh ken bel a hoih ding khat pen. Tua ka mui a zong pawlkhat in a zak nak tua. Khat pa bangin Tedim mi om lo cih mawk pen ci a Tedim te neng se kong sa hi. Ai a kei dong kul lo a khat in a hi lam pan a te khat man dawng bilbel in a kei zong Tedim khua suak hi a cih lo maw. Tedim mi na cih penpen a inn hong gen in, a inn hong gen peuh lecin ken tua na cih pen tua khuate, tua na cih pen tua khuate a mun hong gen lianlian ding hi ci bilbel ai. In amah a tuamtuam pan a pai i cia tua pan a i tangpi pau kigawm khawm hong piang khat zang khawm leu pen i hazat hong lo pen. Tua lo Sihzang pau zang ding ci le a dangte ut lo ding, Teizang ci le ut lo ding, Dim ci le ut lo ding maw cia buaibuai e tua pen maw. Tua ciang a tua khui in a a cih nop pen a Tedim ngiat pen na pute sa hi, Tedim mi na cih le na khang tom lo ding hi a cih pen maw. A Tedim om ma ei Zomi khang teng beh teng piang khin ta hi. I pian khit ciang a tua i khuapi a kinungsa ta cia kei Tedim mi khawng va ci ken kan leng i khang gui tom lo ding leuleu. Tua le nang a nung pian pawl nai ve maw, mi nong ci ding maw. Ken bel ka thei lam la. Ken bel he pian he thei lo ka ta mai. Tua khui in a gen lo. Ken hei ken ka pu gen ni la ta. Pu pen pa pa ka pu. Tedim Ken pen na pate neu lai khawngin na kipil hi leh tu Aadhaar card tit khawng gammang tu lak hi. Tua khawng inn na kinei leh na pate na khat hi ci a hian na nei. Mun khat zuak leng mun khat na kilang leh a gen nang te leh Tedim i khiatna zuak. No thei sa gen gen a mang gen ong thei ten. Tua kan nuai a bua maw. Tua khawng ka pum gen gen. Tua Tedim mi an an bel hen te. E a pawng a thei lo pawng khat min. Khat min ko bang tua neng an lang ka ha Tedim a khang ka tua pen. Tedim sa dia ka Tedim pa ci tia pawng khat. Tua bual a te a Tedim diam pana a Tedim diam Tedim. Pai hi cia ciang a tua a bual en te pawl Zomi te na piang khin hi maw kai cia maw. A tua ten a va san cia cia pen nang kei a Tedim mi ci pen pang pang maw le te tua le a khong pian pawl mi nung ci. Pai ciang a Tedim mi ci om lo ina Tedim pau ci om lo. Kei muhna dan a maw a Tedim mi om lo. Tedim khua sunga te zong kei a Tedim mi nga cia a beh kal le Tedim maw Zo maw Thado maw ai kei le Saizang maw Sihzang maw khat teitei a na hi ko lai hi. Amah mu zen khat lam teitei maw. Tua ciang a Tedim mi kici pen a iang a Tedim pau. Tua te Zo pau i ci ding hiam, ai kei le Tedim pau i ci ding hiam, tua pen ei a tangpi a ding a i zat ding a a kihaza tuam ding om lo. Ei i pau tawmtek i gawm khuapa i zat pau hi maw. Kihaza nang om lo. Tua pen i bekin zang thei le kei bang a ci kai thugen na khong a hiam. I hun bei tai.